Estoy perdiendo grasa como loco, pasándola mal y con mucha hambre. Y te estarás preguntando, ¿cómo lo hago? ¿Cómo pierdo grasa comiendo una pizza redonda entera? Y es muy simple. Cabe aclarar, no hablo de saludable, hablo solamente de pérdida de grasa. Y esta pizza tiene 1150 calorías. Y como yo ya calculé cuántas son mis calorías de mantenimiento, sumado al ejercicio que hice hoy y todo lo que comí en el día, esta pizza no llega a ser que me pase de las calorías que necesito. Entonces me puedo dar ese gustito. ¿Y ustedes? Sigan pasando mal, sigan con hambre, que yo estoy perdiendo grasa como loco.